Kaszebę. Jasne, dlewaj. Reda jest z wami! Buziaki! Cześć, tu Krzysiek z Gdańska. Cześć, tutaj Zeus. Słuchajcie najlepszego radia na Kaszubach. Radio Kaszebę. Radio Kaszebę. Ulice z tradycyjnej wersji gry zastępują znane budynki, hotele i zabytki. Są już m.in. Monopoly Gdynia, Gdańsk, Poznań, Katowice, Rzeszów i Zielona Góra. Teraz przyszedł czas na Kaszuby. Gościem Dzień Dobry Kaszuby jest Zuzanna Misiejuk, koordynator projektu Monopoly Kaszebę, przedstawicielka Winning Moves. Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry Pani Zuzanno, my tak na samym początku chcielibyśmy rozluźnić atmosferę, w temacie podpytać Harry'ego Pottera. Zna Pani człowieka? Osobiście nie, ale coś tam na mieście słyszałam. Generalnie ja też go nie znam. Nie wiem, czy chciałbym go poznać. Boję się go, bo on różne sztuczki robi. Czary Marek, hokus pokus. Gdyby Pani była takim Harrym Potterem, Czary Marek, hokus pokus, co by Pani tak zrobiła tam? Z takim sztukmistrzem, no? Na pewno sprawiłabym, żeby żadne po prostu szkodniki na ogrodzie nie atakowały moich roślin. Tak, ja będę tutaj o sobie pomyślę, ja tylko o swoich roślinach, więc... Dlatego pytamy tak. Panią, a nie... Chroniłabym swoje rośliny. Hokus pokus, załatwiamy. Dlaczego to pytamy? W 1997 ukazała się powieść Harry Potter i Kamień Filozoficzny. My pytamy dziś naszych słuchaczy, czy są wśród nich fani Harry'ego Pottera. Czy pani jest fanką tej książki, czy też filmu? Rodzina próbowała we mnie to wpoić. Mama z siostrą są wielkimi fankami, ale niestety mnie nie zaraziły. Rośliny ważniejsze. Tak. Pani Zuzanno, na jakim etapie jest projekt? Przypominam, rozmawiamy dziś o projekcie Monopoly Kaszebę. W tym momencie już jest ostatni projekt, znaczy ostatni etap, czyli gra już jest wyprodukowana, już jest w naszych magazynach i jesteśmy na etapie gry na rozdysponowanie jej pomiędzy naszymi partnerami i przygotowujemy się do premiery, która już niebawem, już tak naprawdę za 1,5 tygodnia. No dokładnie, 1,5 tygodnia, okej, bo chciałem zapytać, kiedy trafi do sprzedaży, kiedy będzie i gdzie będzie dostępna? 6 lipca, czyli w dzień naszej premiery, to też jest dzień właśnie początku sprzedaży i będzie dostępna u naszych partnerów, na przykład Empik, ale też online dostępna, ale też na samej premierze, która będzie miała miejsce na dniu tutaj Światowym Zjeździe Kaszubów na stoisku Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. No pięknie. Dobra okazja właśnie na premierę. Jacy partnerzy znaleźli się w grze? Tego nie możemy zdradzić. Cała gra jest objęta tajemnicą. Faktycznie dzisiaj może coś tam co nieco zdradzę o samej grze, ale partnerów nie mogę zdradzić i to się dowiemy na premierze, jak będziemy mogli zobaczyć planszę. Dobrze, czy to jest taka wersja stara Monopoly, tą, którą znamy z lat, nie wiem, 90., można powiedzieć, 80. również? Czy została zmodyfikowana lekko? No lekko została zmodyfikowana, dlatego Kartą można płacić podobno, tak? Teraz Monopoly. Nie. W tej edycji nie. No tutaj zostało zmodyfikowane to, że to jest kaszubska wersja. No, ta edycja jest poświęcona w 100% Kaszubom, regionowi, ale też ludziom i kulturze. Mamy oczywiście elementy, które są znane z tradycyjnej tutaj wersji Monopoly, typu jak więzienie, start, domki, hotele, ale po prostu sprawiliśmy, żeby ta gra była jak najbardziej wyjątkowa. Czy możemy chociaż zdradzić, gdzie te domki i hotele, w jakich miejscowościach? A, to jest tutaj też kwestia taka, że na planszy Monopoly Kaszebę nie mamy tylko miejscowości, nie mamy tylko miejsc związanych z Kaszubami, są wiele elementów związanych z kulturą, co właśnie tutaj teraz trochę zdradzę. Na przykład mamy wspomniane instrumenty, więc to nie jest w 100% tak jak mamy na tradycyjnej, tylko właśnie miejscowości. Tak, tutaj zdecydowaliśmy się, że po prostu Kaszuby są tak bardzo szeroką kopalnią wiedzy, informacji, że nie mogliśmy po prostu się zdecydować tylko na miejsce, chcieliśmy po prostu pokazać po trochę z każdego elementu. Ja tak przeczuwam, co może być, ale wiem, ale nie powiem też. Ja też przeczuwam, co może być z instrumentów, ale może pani Zuzanna? A skoro kultura, to ja też już coś kojarzę. To nie. To, że powiedziałam, że będą instrumenty, to i tak już jest duże tutaj zdradzenie tajemnic. To wciąż mało, bo słuchacze czekają, nie? No właśnie. No dobrze, ale jak wiemy, przekonają się już za 1,5 tygodnia, czyli na Światowym Zjeździe Kaszubów 6 lipca. Pani Zuzanno, kto decydował właściwie o układzie planszy i wyglądzie gry?
To jest tutaj po dwóch stronach. Z naszej strony dział kreatywny, ale też bardzo, bardzo ściśle współpracowaliśmy z Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim, które pomogło nam dobrać miejsca na planszę, wspomogło nas też grafikami, zdjęciami, więc to jest wspólne tutaj dzieło naszego działu kreatywnego na czele z Pauliną i Rafałem oraz właśnie duża, ogromna pomoc z Zrzeszenia. Dział kreatywny również wymyślił premierę Monopolii Kaszeby. Jak ona będzie wyglądała, ta premiera? Za premierę tak naprawdę jesteśmy odpowiedzialni my, tutaj razem z Szymonem i właśnie z kolejną Pauliną, która z nami współpracuje. Przy współpracy też z organizatorami całego zjazdu oraz z Zrzeszeniem. Zaprosimy naszych wszystkich partnerów, będzie wspólne odsłonięcie planszy, rozegranie rozgrywki, więc jeżeli ktoś chciałby zagrać na wielkiej planszy, która będzie miała 4x4 metry w Monopolii, to zapraszamy i będzie można być też pionkiem, porzucać wielką kostką. Super zabrzmiało, można być pionkiem. Ja mogę być pionkiem. Proponuję, żebyś, Rafał, Ty będziesz kostką. Ja mogę być kostką. Ty Gdzie ta premiera? Gdzie będzie można sobie tym pionkiem się poczuć? To jest w Kościerzynie, podczas zjazdu i będziemy jednym ze stoisk. Na pewno będzie nas tam widać i słychać. Pani Zuzanno, w nowej odsłonie na planszy czy w kartach szansy mają być ujęte ciekawostki dotyczące całego regionu Kaszub? Całego regionu, ale co właśnie jeszcze w sumie nie wspomnieliśmy o tym, że cała gra będzie dwujęzyczna, po polsku i po kaszubsku. Wiodącym językiem jest język kaszubski, więc na kartach będą też informacje z całego regionu i to będzie też troszeczkę z dystansem, z żartem, żeby to jednak, to jest gra, więc to ma bawić. A czym wyróżnia się kaszubska edycja Monopolii na tle innych? Tak, jak właśnie przed chwilą wspomniałam, język. Jest to jedyna edycja, która zawiera regionalny język w swojej po prostu tutaj wykonaniu. Czyli oprócz języka podstawowego właśnie tutaj polski, który jest językiem w naszych monopolii, które tworzymy, to kaszubski język został właśnie jako pierwszy wiodący język w tej edycji i to wyróżnia tą edycję, że jest po prostu jedną edycją z językiem regionalnym. Są już m.in. Monopolii Gdynia, Gdańsk, Poznań, Katowice, Rzeszów, Zielona Góra. Dlaczego przyszedł czas na Kaszuby? A to jest bardzo prosta odpowiedź, dlatego że Kaszuby po pierwsze są regionem, z którym my jesteśmy związani, bo nasza firma ma siedzibę w Gdańsku i jest to tak naprawdę tutaj obszar, który jest nie dość, że jest przepiękny, to jest bardzo bogaty kulturowo i chcieliśmy jakoś po prostu to uczcić, pokazać i też, żeby naszą tutaj kulturę, historię mogli poznać turyści, ale też mieszkańcy mogli sobie powspominać wszystko związane z językiem, czy z jakimiś miejscami. A jakie było zainteresowanie tych planszówek wspomnianych wcześniej Gdyni, Gdańska, Poznania, Katowic, Rzeszowa czy Zielonej Góry? Bardzo duże. Przykładem bardzo dobrym jest to, że Gdańsk ma już 2 edycje swoje. Po pierwszej edycji zrobiliśmy reedycję. Co roku wypuszczamy około 5 edycji miejskich. I one wśród mieszkańców tego miasta cieszą się ogromną popularnością. Widać to po premierach, ile ludzi właśnie przychodzi na przykład na gry miejskie. Z Szymonem byliśmy w tamtym roku w Chełmie. Premierę w Chełmie mieliśmy na samym początku grudnia, to był chyba 2 grudnia. I w ramach premiery była gra miejska organizowana. Spadło tyle śniegu tego dnia rano, tyle śniegu, że my z Szymonem ledwo co tam dojechaliśmy. I baliśmy się, że po prostu ludzie na tą grę miejską nie przyjdą. Wszyscy zapisani. Każda drużyna, która była zapisana, przyszła w tych zaspach, biegała i faktycznie cieszyła się tym czasem i że mogli właśnie tutaj wspólnie z panem Monopolii i z nami przejść przez grę. Co chcecie przez to osiągnąć, że wypuszczacie kolejną planszówkę, tym razem związaną z Kaszubami? Tak naprawdę chcemy, żeby ten region, mieszkańcy mieli coś, z czym mogliby się identyfikować. Jeżeli grają w tą grę, będą mogli spędzać wieczory z Monopolii Kaszebę, mogli poczuć się, że to jest coś dla nich, to jest z czymś, co mogą się identyfikować. Chcemy po prostu zrobić grę, która będzie poruszała serca ludzi, graczy. Co do pogody, to wiemy, że śniegu na pewno nie będzie o tej porze roku. Natomiast pytanie, czy pan Monopolii będzie na Kaszubach? Będzie może sobie zrobić z nim zdjęcia, będzie można też z nim zagrać, może pomoże komuś rzucić kostką. Mną, bo ty jesteś pionkiem, tylko to już Ja będę ustaliliśmy. pionkiem się poruszał po planszach. Będę oszukiwał, mówię z góry. To już od razu wiadomo, że będziesz oszukiwał. Pan Monopolii będzie pilnował. Ha? Dogadamy Tam jest się. więzienie, pamiętaj. No właśnie, tradycyjne więzienie jak najbardziej. O tym pani Tak. wspominała. Tak, jak ktoś oszukuje, tam trafia. Już wiemy, gdzie trafisz. Ile pól ma Monopoly? Ponad 30.
A jak jest w ogóle, bo już jakiś czas, no nie możecie zdradzić wszystkiego, ale tam potem coś mówicie, już tu ta premiera planowana. Jakie jest zainteresowanie? Na ten moment jest spora. Nie mogę też w liczbach to określić, ponieważ nie ma jeszcze wyników sprzedażowych, bo tak naprawdę do sprzedaży to nie trafiło, ale na podstawie zamówień, które trafiają do naszego działu właśnie tutaj dystrybucji, no to jest spore też w lokalnych księgarniach, które chcą po prostu zaopatrzyć się w tą grę, ale też największych sieciach jak na przykład Empik czy Auchan i to faktycznie trafia do takich sklepów, ale też wśród naszych partnerów, którzy znajdą się na planszy, też oni zamawiają większe ilości tych gier niż standardowo by po prostu mogli mieć jako prezent dla swoich pracowników. A propos partnerów, ciężko było z nimi się porozumieć? Ciężko było nawiązać taką nić współpracy, jeżeli chodzi o Monopoly? Szczerze powiem, że byłam pod wrażeniem tego, jak ludzie tutaj są otwarci. Nigdy nie miałam takich spotkań, jak chodziłam, żeby po prostu spotkanie się ponad godzinę przeciągało, bo po prostu rozmawialiśmy o wszystkim, co się da dookoła. I to naprawdę było bardzo ciekawe doświadczenie dla mnie, poznać takich naprawdę prawdziwych Kaszubów z krwi i kości. Czy to wy wychodziliście z inicjatywą do partnerów, tak jak pani wspomniała, czy też gdy poszła plotka na miasto, powiedzmy, poszła plotka, to oni sami się do was zgłaszali, powiedzieli, my chcemy być? I jedno i drugie. I tak przy każdej edycji tak jest, że i my się zgłaszamy i też zgłaszają się firmy, partnerzy do nas sami. Był ból głowy z wybraniem partnerów? Zawsze mamy tu jakiś taki chociaż lekki ból głowy, ale w tym przypadku staraliśmy się dobrać, żeby partnerzy były z różnych różnych sektorów i żeby po prostu była ta różnorodność, tak jak Kaszuby są różnorodnym regionem, tak żeby partnerzy byli dopasowani. Tak jak pani mówi, różnorodnym, wspaniałym, cudownym, pięknym. Łąki pola będą? Dużo zieleni będzie. Wiem, ale nie powiem. A co będzie na 6. polu? Tego też nie mogę powiedzieć. Świetnie. Wiesz co, bardzo mi się podoba. Takie zdanie, nie mogę powiedzieć. Bo wiem, ja ale nie próbuję coś powiem. wyciągnąć sobie z nienacka, wiesz. Ja wiem, ja też spróbuję coś wyciągnąć. Są już pomysły na kolejne edycje? W tym roku, to mogę powiedzieć o tym, co będzie też jeszcze w tym roku, oprócz Kaszubów. Będą typowo miejskie, będzie to Rybnik, Stargard, Białystok oraz Bydgoszcz. A idąc dalej na przyszły rok, no to jesteśmy jeszcze w trakcie planowania, ale na pewno będą piękne i ciekawe edycje. Okej, ja wiem, że takie pola, tak jak pani wspomniała, będą domki, hotele, to takie pola na przykład, jeden tak, jak to ująć? To są 3 pola na przykład, Nie 3 wiem, ty pola jesteś czerwone, pionkiem, więc... 2 pola niebieskie, bo tam też w zależności, gdzie te pola się znajdują, one są, wartość ich jest większa. Tak. Co ma największą wartość? Tego nie mogę Czekaj. powiedzieć. Jest to granatowe, znaczy ciemno-niebieskie pole, to ma największą wartość. To jest zaraz na początku, zaraz na końcu? Na samym końcu. Na samym to jest końcu? ostatnie pole. I Ale to nie jest więzienie. nie jest to więzienie, Więzienie wbrew zawsze są po pozorom. środkach. Jest to pole, które ma związek z czymś, co wiele razy już padło podczas tej rozmowy i to jest tyle, co mogę powiedzieć w tym temacie. Harry Potter? Dobrze. Nie wyciągniemy. Nie wyciągnie. Twarda jest. A co związanego z komunikacją? Wiem, ale nie powiem. No trudno. No dobrze, to jeszcze przypomnijmy. Premiera oficjalna. Kiedy, gdzie? Zapraszamy na tę premierę. Oficjalna premiera będzie 6 lipca w Kościerzynie na 25. Światowym Zjeździe Kaszubów. A naszym gościem była dziś tajemnicza koordynator projektu Monopoly Kaszebę, przedstawicielka Winning Moves Zuzanna Misiejuk. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Dzięki. To skoro nie chce pani powiedzieć, co było na 6. polu, to może co będzie na 32. A może na 7? Dalej nic nie powiem. Bo nie ma takiego pola 32. Mówiłam, że twarda. Bardzo dziękujemy za spotkanie. Dzięki śliczne. Radio Kaszebę. Jest medlewaj.